ia ma whaawawa I loa I tusai o le soina Ioane o lana ia evangalia I le whaalanginga le wana vea ia Yesu ia telea whaalanginga o Yesu o le autu ma le ano le evangalia Ioane o Yesu ia o le alo le tua o lona winga sa suifua Yesu lona tūlanga whaatua ia o lea o le tini tangata o lona winga wasau I le pei o le tangata o whanau mai suifua mai o le tangata ina ia mwhaina mamala mai tangata awa ele isi mwhaina mai le tua e pepesa e le leile tua ia me uma ai le isi mwhaina mai le tua na o Yesu le ia o le temne voi ia tatou te le te vai a Yesu o lo wafio Yesu lo na paia ia le ngang pa ia so siri le ngalo ina tatou la tua tuloa e sunga le wa ia Tuila'epa whaafatai sua whaafatai ia na te whaitawina ia whai upo le tatou whamoe le neta wa fia wal tatou whaasoa ma le taltana noa ia whiang paia le tua Whaafatai Ioane Momua ma te tolu lima si angata I le whaasuma lua whawhamaia I whaitawina wana whiang paia o le tai au sa to tu ai Ioane ma nisi o na so o to lua wa ia wa ai fo ia Yesu o savari ane on whape atu le o ia, whauta I le tamai mā moe a le atua. Ua whaarongolongo fo I on so o to lua I lana upu. O na la muri mai ai lea I a Yesu. Ua whaaliu Yesu. O sila fia I la ua muri mai. On whetala I atu le o ia I a te la ua. Se a ea la o rua wheau. Ua whai mai I la ua I a te rapie. O lona winga pe a whamtalaina. Lea o a oe. O whea e te mauai. Ua whetara I atu ia I a te la ua. O maia I nā mātamata. Ua lao ane ma mātamata atu I le mea ua mauai o ia. O na la tono nofo le maia I le aso. A ua po ua o I le tūla e wha I le afiafi. O ane te rea o le uso Simona Peteru. O le tasi leo I la ua. Na whalongolongo I a Ioane ma muri mai I a Yesu. Wa ia ulua I maua lona lava uso Simona, o na whai atu lea I a teia, ua mā maua le Mesia, o lona winga o le Keriso. Wa ia au maia fo'i o ia I a Yesu, o silisila atu Yesu I a teia, o na whetala I atu lea, o Simona oe, o le atali I o Iona, o le a ingoa oe I a kefa, o lona winga, o Peteru. Amania mai le atua le whaitawina na whianga pa ia, nei se o le whaavau. Amen. Ia. O tātou mta upuna, o le whaaranginga o Yesu, e whaine, e ia, winga lo loto. Pe o le whaamore moe o le evangalia Ioane, e le ngata I le ia, o lea e le iwala awina ia e Yesu, o na so o pe o le ausinopi ma reko luka ma taio ma reko maluka be a matalvala wina o la so e karileia e le vai tu loto karileia o vala wina so Yesu tu sai o pa maunga Ioane ia na amate na o molon paptisonga o so Ioane ia e to wale wa mai a Yesu o le wa matana vala au Yesu o Yesu ia tu sa paptisonga Yesu pe o I le vaenga na motoa I longa ai wo o le taimi awa e le entala winga tupu ai Yesu e be on tatu tala novo ia so mavai I le evangalia Ioane o le taimia na o mai la makoi ia ma wa bot falinga so laile e kupito foi mai ia o I kaleia o I Nazaret I kaleia I tupu ai Yesu malona ainga ia Sefa Maria ia e mai luka o le tusa o le toris futa usanga ia saulo ai baptiso Ioane lo no winga e vai sina mau saulunga saulalo mai o le situ o le Yoritana la talata I Petania o I la lea matainu malau I so o Yesu so o ia tō rua Ioane lea wa mai leli ia ala tāspese ia fo I mai loa ia ona tātou taltala noa lea
Io e si ufonga mātango fie, io lau whai pese, lau talavou mai Tuila'ele. Se io whatalo whatu inisi o mwhai o mafuta mai le tātou por kalami o nia fiafi Nathan Pass, malo lava, malo whaafutai, ia sori ulale, ia tuala whaupusa, reti manu, malo re ngā rulue, ia manuia le tautuaina. Whaafutai, o lo mafuta mai, Rita Uli, ia, te utawhine leo o mafuta mai si matonu. Isa wai I se furutaisia soifua maua malelangi mama I lau whionga le whatonu. Tia, brother, ia, Tuila'epa whapea le pa ia. Nana au nanga, ia, Reverend Sepulona Tanuvasa. Alo I lua whaiva, ia manuia whatasi atu le ngang pa ia. Ilo lua au nanga. Te alofa tauli, alofa atu I ainga, ia masi o tato nu isa wai. Io nā tana lalo unu, mā no whaafutai, ia, mafuta mai fo I le whionga ia savea le vale lio. Mā lo I la o tautua, whaipea, ia, mosi o tātua tunu, I la o whionga le whaatonu, la o sunga Tuila'epa, ia, ma le sunga le whaafengainga, Reverend Sepulona Tanuvasa, manuia lo whaiva alo whaatu, whaafutai tele, I la o whionga le sui presidene, ia, whaafutai le whailo mai. Oscar nao, whaataro whaatu I lua sunga, ia, olo mafuta mai o Oscar I nai, I Apani. Ua ngalo ia taule. Ia Hokkaido I nā I Japan, o lo mafuta mai ai, tuawhine ia Oscar nao, whaatai tele, ia le whilo mai, sione anuai, ia tiuli le iwi whatai, soifua manuia, I lau sunga, le whaafengainga, e mai se lau sunga, le whaatonu, whaatai atu, I le suafa manu malo, o Yesu, vi ia le atua e tusa ai mana whionga pa ia ua mawhai o na tātou whaalongolongo ai I le nei a fiafi, whaatalo whaatfoi I le sunga I le IT, whaafutai tele, ia, tapunu uanga vale, tārofa soifua manuia, lau sunga I whaafengainga, Reverend Sepulona Tanuvasa, whaapea le whionga I le whaatonu, ia, manuia le whaasoa whaaleanganga, mo le whanau o le atua. Ia, malo whaafutai o le ua whasu man 5 minute e te ai le tūra e ono I le afiafi ia, te tonu o leo anga I mapor kalame, ia, ia nei ia tā malo a nau sunga le whaafengainga, ia la totu lava noa I le sunga le whaafengainga, ia whaalau roat. Whaafutai o le asal nei, sa a wainisi o la ua kālesia, ia, a meise o ma ua misi o tōlua, o le sauninga whaapitoa lava, e mori ei le nganga whaafutai. Ia, mo tama whanau o Samoa o tautua I tonu o le militeli. Vaenga uma, sa iei le sui ale malingi, ale United States Marine Corps, na iei sui ale United States Navy, le totele o le United States Army, e o mai ei lantou, ma lantou matata ese. Ia, ma nei al sauninga sa tai lava sunga ile whawhengainga I taito po peni a mina taito ia a meisela na I kālesia ia o te rol tele o ia mea ia sa tapu e lava e le fisiringia wai lunga o Facebook ia te ilato e o lo whaongainga le social media au suafa nei e vivata alo fatu ai na matalo noa male e mawalunga le whailonga sa iai ia ole alo leo Samoa ele o se Mexico langa o lona ingoa o longa first name o Ricardo alo na last name o Gonzales tono le malo e te alu ilo last name ia o lona failonga o Captain Gonzales Ricardo o mutua le lei o le fa Samoa sa mai foi Samoa o lona tama ia ele pito I botu I salafai ma lontina e pito I polu te tele o nevita fita ia o lato matua e mai polu ia vengale o la tuila so I fu mai ia ma mai ni fa manuanga mai le malo o le tangata so ai le maulunga failonga ia o le tamata ia o lona ingoa mua o sorepa o lona last name ia o Thomas o lona failonga ia o le Warrant Officer 3 e matua le lei le tautala fa Samoa ale neitina Samoa wa failona inga ia o tangata Amerika e no foai al fa Samoa pe o le fa Samoa le tulafali o matua ia o le na fa solo mai o lato failonga
o le sergeant first class, ia o si mea uta, o Tony le first name, o lesi sergeant first class, ia o malautea Elena, ia o le sergeant first class, ia o Shen, longa suafa mo mua. Totele a le sergeant first class, o leisi so ai o le suafa mo mua o Simoto, ia last name o Jones, ia e whapefo ia i o kapeta, o le last name o la vaenga ia, le ungali ile, o Samoa uma, o nutoa le leia wha Samoa a la ua uma. Tere tausanga o tautua i tono le malo, me voi le maulunga ile, le tūlanga o tā ai o le vaenga lea. Ia o lesi o le staff sergeant. O Iokapeta, o manala o tua. O lesi sergeant o Ramin, o Samoa uma, ai paua o latu suafa. O atalonga whai, OTT, ia o le specialist, o pasi last name, o le pasi lea e sau mai vai moso. Lona tama, o alosio, lona tina. O tera o rātou, ai ua mai mātua i tutuila, ia, ma ua soifua mai ai, ia ma mai ai ai malo. O Sakaria le last name, ia o lesi lea o le specialist, o tāua lona first name, ia o lesi specialist o Dixie Siwele, the last name, le PFC, po le private first class, ia o Julian, o lona last name, o Mano, ia o lesi sergeant first class, o Ioane, ia o lea Tuila'epa o Seal Beach, California, ia no faisio na inga, ia ma isi vaenga ia ma le kalesia le USC, sergeant first class, ia Fuiava Thompson, le suafa momoa o soiva, ia o lesi o leifi Koreano, o leifi Kafira, o leisi o Tela, ia o last name e mua mai, ia BJ le first name, o le tele o lātou, ia ua lalo le whaalangina o toa Samoa, o le mea biti sinema ta inga le to tele o i lātou e mai Fort Owen, Fort Ewen, le alu lea nga i Las Vegas, ba tātua atu lunga le 15, a ola i lunga i Vegas, ia taua tilo i Fort Owen, e le tū tau ngavali, te vai tele o tanks, ia ma me whapenga o le me le base whai ia training al malo, o le lei o le whasa moa, whai ala tu wha evangalia, whai na tu taulanga, tu atu whai au, alongo, e te mia whai na mātou tala pūlenga, ia tauna avisa o isa mo whatase mo la tu suafa, ia, melea e, mo le te mia whatalo whatuai, ma wala ula watuai o tau suafa, tolu eisa so, e o mai ai ia kapteni nea, o Gonzales Ricardo, na mai a tau, ofisili atu pe talonga o la kapi, mai o lai fufu ai o mai to tele o la tau matamata le talonga, ia isi te mea mo ila vanoa, i longa o le tio, o ia ma le fo i o taimua, director o le la kapi le ai fai nei le sata o le USA 7 le ua LA 7 ia langa o le polokalama ele mo talonga o le polokalama ia mo le tuspa ia al mele tu atu i la usunga le ia po le anfisili fatau le tatusi sa faitau nei ia faftai sa mo le na i o le vaenga uma le na le mafatalofa ia mo to mamalu e pi ona ta ua sunga fa finga nisi sa o latu faita po inga fatasi o nisi o alo mata mafanau le atunu o toa Samoa o lo no pia i o na fao taua yo e pi fa penalo latu wan awina ia le ala le mo nga fia mau fo sa vanoa
ia le atua o avano leo tatu maua. Leana whaitawina le tusi, ia manatu o le fuila o le anga ia tu iai se matanoanga i le nei. Taimi whai upo tausu ma lima lau sunga whawhengainga. O le tai au sato e tū wai o ane manisi o na so o to lua. A solo mai rola ia le oringa ngana le wha ngai o ane i whai upo tolu ono anga i tolu fitu. Whauta i le tama i maa moe a le atua. Ia e pi e tatano tama i maa moe pi oringa ngana whawhengainga tuwai. O le asau whai o na whaamanino le vaenga o le taronga e amatai. Ono mo le lau sunga le whiangi. Whaftai mo le fisiti, i whai upo tolu ma lima le na amatai. O le upuna o le toi tū, o le whasamo ina na o le ngangana, e lata le ingilisi le whae le ni le, ua be o le tātou tus pa ia, e whai mai lava ia, na wha liusa o mai e misionare, ma na ia tātou tua ai le ngana e le ni ma le ngana e Peru, whengang tuai le ngana e Peru, whengang fau le ngana e le ni. E tusa, o le upuna toi tū, o le upua, o le toi means again. Tū, o le tū, standing. Resurrection. Ai le o le toi tū, vo e lea mai maliu, e le ai. Ai o tū, ia Ioane, ia mawhawa i atu o Ioane le li. Ia ona sau noa lala, ia mawhaalangi Jesu, whaautar te mai mamu. O le tūlanga lea, o tūlanga a mai ai le mata apu sili o Yesu lava ia wafia mai o le a fai o ia ma tamai ma moia le tua e pe ona tele na valo ia o le a fasia ia ma o le a vealo na maliu ma na popo nga ia e fai ma wale ma mama ngalo ia sala le laulangi e tamai ia pe ia o le tala fo ile soto le mamoe mane ia le ngata ina viful toto ina ia i loa ia le angelu o fale o tangata Israelu ia ona sopo ia lea ia mo ele pass over ia o stale fainta fa moi loto ia fainga lea o le fina o tangata ma le tua fina o le tupo la langi malona malos ia ele tamasina vale vale tua le e o sfenga nga ma Israel mantua o Israelu o le ngole o Jacopo na maua mai na o tawivi mala angelu ile le vai to o Japoka ia o le ana na mawailo na ingoa whamanianga le angelu le ngata e tūru to ina ia o suia i malona ingoa o Israelu a ia lo nui o tangata wa tawivi ma tua ia le au whaalangi mai lana whanau ma whanau ana whanau se i o mai lava i le tupulanga na whengai mamosi ia o talamasani o e whaingo fia na mamala mai wai pe o kerusiano tangata i utaia ia tusi atu ia le vangli ai wane o le foi la va toile ngana e whaingo fia na la tu mala mai o leia tūlanga o le o singa o taulanga ia mea le mamoele ia e pe ona tātou iloa ia e masanina o sini taulanga o le tūwatasia o le nuu ma le tua ona sa whaale tonu o nang sala nu lea la e ia sa uninga wale tau e tātou le ngana Britannia o le atonement ia manta mai mamoe fasi ia mai le toto ia na rule ma le taulanga ia le aru tonu o le mesirion pa ia masausa wai le atola awur whenga inga o nei lunga le na foa le vao angelu ia so tai o la apa au lunga o le atola awur o le whenga inga ia e mamalama tanga tai utaia i ngangana lea ai man nei ala le whapenga lea ma le whalanginga le Yesu ia o lea wala amata la na ngarwanga tala i le wala amata o na filifili ia so o e o la afso sani ia te ia mana te wolo mo ngarwanga
ta me i te ese na titi a marita tusi whaitau. Ona ua e ta ua leivinga le piinga lea ai foi. Ia ko poma. I asau tau whalau tele te isi o le taimi o leivinga le whawewhea na iwi le atua le asau i le vanga le. Ia, o le tala ele mwhai ona tātou mamlama i le upu. A tonu o le ivinga whaale anganga po o le mataulia. Le malanga lea wa se mai le te mao o ne tō rua. Wa se mai ma la pana. Lea la ua te foi. Ai e mana o e whaale lei malo na uso. Lau whaalongo, lau sau e sau. Ona te le mele mawhailo na mawhawhawa wa sola man whamanuianga. O ia tamla di. Lea wa watu istangata tu watu mon tō rua man whanau. Ai nofo ai lai. Nofo ai e tau iwi i lona loto, lona mawhawhau. Malona nganga. Pe ora whape whea nei. Ne te iwa saulo na uso e tau masui ia on fasiotile ia te. Ia mai la le ata le o le angelu. O le tua mai o le angelu e pe ona e fisidi. Ia ele pisa le mata male tua. Ele faina vai mai le ese upo fa nga le ngana e peru tala le. Ela le o ista tala. Pa o le o le onga le tala. O le mamafa ia kopo. Le watu e whaade lei malo na uso. A whai tau lea le tala, te lea ia mea na whai ia kopo e ta pena ai le temi mulmule feilo ai pe tua mania. Me la ne sa mafa lo na mafa whau po atoa. Se io o ai lea. Ia, ai se o le angelu, e tala whenga i le angelu. O le angelu pe o tangata i le whenga i tua ia, tua whai apa o angelu ina o tatu o mai ina o fia mai ia Yesu ia ma wa whai tu singa le whenga i fau ia mese ia na maua le na apa o angelu. A angelu ia o tangata i o mai e sa vani mai manino fo na tu langa tala ia ngilu na mai a pelo ai ma Abramo ma Sarai il toa fa la fa li e pe o le tu langa na al me moi ele fainda to fa pe wa pi a fainda pi o ma fa o me o ma fa e mai ata to ai se me se fa fita uli o lo fa ngai ma oi e te lo temi te le moi toss and turn. Lili watu le tu, lili umai le tu. Ona ta vale le whapita uri i lo mawhawhau. Ma o ina vai le. E ala maritai au le marosi le o la e vai. Le ala mai la ia kopo ma vai le po. Ia, mo te le whale tonu o se le suila palapol to ina wa e tu le vai. Fai longa ia masui e lo malona ingoa ia Israel mai ia kopo. Ia, au te whae fui la o le vinga le po atua. Afto ata apea li vinga le tae au o paso le. Ia na whai etu mai i o tātou wōlanga. I se mea e whai on tātou malam mai. Bena batu apa pe wo yeis whawita uli ma mawhai lo mawhau. E aoa, whatoa umma le tau i vinga lea o lo mawhau ma whawita uli na wa suru mai le la. Wow, e no mai lunga, whai sau te talo, mo se malosi. Ia pe e whapena, alu po atolo, no winga ele se me whai ngofie, ma mawhatele le avenga le, tau ave le mawhau o Jacob. Ai pe ana whai atu. A whai o tau iwi ma le angelu, o tau i vinga o le mawhauwhau. A whai o le tua, tau i vinga o le mawhauwhau. Ila ulea whaaliu tu sei manatu o nisi o lau susu e ma le ngana sa moa i tusi ai. Tātou. Ia, ne te ua mau ese ma le tā upu. Mane, whaftai lera ua manino sinawanga. Tātou e fo i me tātou si whai tau. Whauta e tamai ma moe rea tua. Esi mea maniele i ona ese umalawa mori mau o lau whai evangalia.
i le filifili o so o Yesu. Lea la pi whamatala mai i tala lea. Pei o so o Ioane ia na muni ia Yesu. Ia se... Ia, o le tūranga na o le tā whaita watu. I se wei tau mai le ia suafa o rua iso o Ioane na nana tutu ma baba ia Yesu ia o le mea o tupu o so o atu Ioane. O muni wa fo ila wa iloa. O le mea le tau mai Ioane le o i o le misia. Ia. Nea la wa whaalongo ia on so. Ilo na whaalanginga o Yesu o tamai mamoia le tua. Le e mala tangata ia. I tua inga ngana ia. Ma whauwhaunga ia. O la wele ele na whawhai lele mai aia ele tala leimon tu spai man whea paingang fau. I le whape mai ua whaalongo fo i ona so o e toa lua i lana upu. Ona la muli mai ai lea ia Yesu. Ua whaliu atu Yesu o sila fia ila ua muli mai. Ona whetalai atu lea o ia ia te ila ua sea ea la o lua wheau. A o ingoa la ia tu me lalo o kefa. Ia. Antere. El me moa a whai ua lewa na muli i so o ia. Nea e antere ma Peteru. Ia wai e nata mana o kefa ma Peteru. Ia. O le whana muli a Ioane a lea fitua a manino o la mawawhau o le mesia le o Ioane. O lea la wa mawhai no o ia isu. Lea wala ilo nei. Pei o le whalangina lea a Ioane len whalongolongo i lo monso. Whautan te mai mamoe le tuana te ese ang sala le laulang. Paulea o tangata mwhaina a ese ang sala le laulang. Ai le whaingo whiela lana pe au tatou rotala pe o aina umaltala. Ele ai na maliu mo popo ngā neli. Ai o le ingonga o ke whaia o le whaingtānea mō tātou. Awa sa tam whaia na missionary ma tātou tua e whaariliu le tuspaia. O ke whaia le whapea o le ingoa na mai le ngana le aramaika po le taunga na o le ngana e peru na vai taimia. Ia o Peteru. Ia o le ngana o le ingoa Samuel ngana ele. Ai tusa o la winga. Tusa fo tangata. E tasi tangata lua ingona mai ngana e lua. Ia ai tasi le winga o ingona e lua. O le papa. Ia. E mea le fisosani atu na e mena e me isi o le tusi tangata Iutaia. Po Hellenistic Jew. Tangata ua māmalama i tūranga ia e lua. Mangangana ia e lua. O le ngana ora maika ia ma le ngana e peru. Ana wape o le tusi i tangata unu ese ia te masalo e ia mai na Peteru. Awa tonu le maikef. Ape o le sina manatu e reina manatu lau susu la wata mai o tuspa ia. Ia pe o ta ua tato mamalama po ile tusi ia ile evangalia. E o mai lai tato taimi ia o leo tato manui ai wala tele suenga tele foi va malama maina. Awa o le vai tau na tusi ai. E tusi fa sanga i tua. O le winga e tusi mai i mo meo o manatu matala tu tau ave. E volia mai lea tu pulanga e mataulia o mai i ua a whai o Ioane lea na whai mai ua matua lava Ioane. Pe o Ioane lea na moto patamo po Ioane na vea maso po Ioane baptiso. E ilo ai e muli a tusi a leva na maliu Yesu. E len tem whai ngofia vo elan temi an tusi. Al temi wa mata ona vevela sa wanga Roma o lana pule vo i nai tangata i uteia mea tūlanga o la fonga. Ia wa e lafo ia Roma, tu e lafo i tai o le lotu. Ia wa tūlanga o taulanga mane. So o la fonga mina mia. E peivo al tato o tunu. O le aipisa i le tongia ni la fonga lau pilionea ia o tangata lau tele ia whainga ruenga
E le ni milionea mani pilionea le tongia ia la fonga e o lai le atunu ma le malo. Celestina aso malo lava soifua lo sunga whawhiangainga ia e mai se whatonu mo por kalame. God bless and happy Sunday to you all from Nuuli, American Samoa. Oka. Malo Celestina, whawtai ma maore mea lo e mafuta mai ai, whawtai tele ia le lango mai. Tuli leifi whatai. My two nephew, Kafira and Coriano, Filoli, i leifi mai le Navy, Paftaivi ia le atua i nei whanau, e mese ia si o lato uma, ua mawhai, o na ofo atu, lato wola, mo le atu. Nu, Paftai tiuli, ia oe olo iai nei i o tangata olo o tautuaina, e le ngata o le nei atu nu tele, au le lalolangi atoa, e oe. I le whaingofie o lātou tiute mawhaiva ia e whaftai i le atua e o le nā olo iai tam whanau i le li o whainga ia e whai mautu sui tautuaina ia le ngata o le atunu tele o Amerika ia e tainane le atunu malalangi atua i le whawhao taua. Vaitu moe, glory, hallelujah, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for your presence that is fullness of joy. Thank you, vai, ia mahalo, whaftai le. Lea ule a tanga i se tapese. La fo i mai lea ia toe whauauru ta tanuanga ia toe whatalo whatu nisi o whatalo whatu le tunga le whewhi au Frank Seve whaftai le mafuta mai i le nei tū lao le fiafi. Eus me lau whafu.
Ia, mana i fwoi si ufonga le au fwoi pese le na mai le CCJS, ia, po le kalisia whaputonga i Yesu Kiriso, mai le whioanga o whangatongo Amerika Samoa, ia, mātango fie fwoi si ufonga le au fwoi pese. Lea la tatuto yanga ili tatuto si whaitau, mai le whai upu e toru, valu toru iwa whase fulu. Le nā ua pe uanga i atu ua uma o na whaalongo ia soo ia o Ioane le papatiso ia Yesu. On whai meira o na muri roa le iai. I tai ua whaaliu Yesu ma whesili iai po le ale la savali. Ia ai whesili la ori. O whea e te mauai. Iwa nau sunga la whenga, e mwhai ana e se alawa o whesili iai fia i loa ni me mauai. A o le whesili iai sesi mea po o ai oe, ioe po le a le umo mua whesili po whea e mauai. Ia. O le whaitana, o le vaenga le o le tamtau. Wai le o taua mai peia na taua i lunga le te min baptiso a Yesu. Mai o le situ o le Yoritana e la talata i Petania. A whaitau pea le... A whaila o le tala le tupu i lalo i Petania. E le o taua mai e Ioane. Le mea no fwa Yesu. Na le whesili. O na whaitu le siwa mai la e mata. Wa le walu taua fiafi. O le taunga o i tu la whai utaia. Mai le upu o leo leonga. Ia leo leonga leo wa mata o le ao. Ia mata tu leono. Ia tau le iwa. Tasi leo leonga. Iwa sifuru. Lua leo leonga. Sifuru lua le tolu. Tolu leo leonga. O leo leonga muli leo le aso. O le ele tolu i le ono. O le wha lewa mai pe tusa o le wha. Ia, e fua la ili temi o tusa ili tala. Wa tātou te iloa. O ia pe o tātou i nei. I te misu i tātou i tūla. Ia, e le mai loa tātou tūlanga o le vai te mitono o tusa ili tusi. Ai pe ia le o tāua tele ia tūlanga ia. O le mea nofo ai. Nofo ai. O le whaale vela. E le o taua mai fo ila le whakarea Ioane. Po whena fo Yesu. E mwhaiana masa salva pe a whai o le tupu i lalo a i le mea baptiso a Yesu. Wa ai o le aso na so ai na baptiso a Yesu. Wa umfo tātou tala na atūlang. Ia ai tutu Ioane ma on so o ia. Ia o le upu la lea Ioane na whai. Na whaalongo ia ante rea ma Simona. Wa o la ua e uso ia. Leo mai lo ia Yesu. E levo ie, wa mai alfa e le wharanginga o tāua lea o Simona, o Peteru, po Kefa. Na bera, mana e luanga ngana e mai ia upua o le tūlanga tasi. O le wharanginga lea o le tāua lea o Peteru i le vea mso o leri. Ai, e peire on whaetu. E leo tāua mai, le mea no whaetu mai, o mai e mata. Ai leo tāua mai. Po fea e fisili atu po fea mau e sa tarifa me mata e leo taua mai la po fea o mai mata o fea o no po Yesu e leo taua mai la mena ia na tu lea ai pe e sa fa popo po le pe se taua o le me upu le mau fea mau ai pe fea te no foi Io e taua ia tau tasira lea fai longa e wha mawina ai la maule upu leo le mauli. Io e le upu Samoa le mauli o le me mau lilo ai o le nofoanga lilo o lo tātua di wha. E mawai le upu nena Samoa o le mauli. Io e o na winga o le me mau ai lo tātua di e le iloa se tangata. Tātu te le iloa i le tino ai o le tangata. E o mea nai whaasino i le o ngātu tonu. Lea i le whaapea a tata vale le whatu po le moa, o le moa i le moa fo i le vivini pe o le moa le tausami ai. Ai whaasino i le o ngātu tonu. E le upo e tātu tata i le moa o le ala. E o le moa lana o ngātu tonu ai. O le maura lea, o le nofoanga, o le mea nofo mau lilo ai lo tātu ali. Ia le fu lai mana ia o mai e fesili atu ia Yesu po ia fe mau ai le manino pe o na fa lo me la sunga fa fenga pa tai le fu la ua e ua ia e fa ruinai le winga o tatu fa Samoa o le mauli ia e sisi fa popolo sunga fenga i le vanga le e la ua mana ia le e tu sa o le me no foi o le me lilo ia ai o mele o le taua mai ai po fe
ono foi leli awa maisi ma reko luka ma tai Yesua o Nazaret mata ide na wala usa o le vai tu loto por samio kalai mala wenso ese l'alta la Peter ona o ese l'alta a Ioanne e winga ya Andrea ma Simona la uso le tu so lo so o Yesu o so Ioanne vai tau le tala le mon mawale a Ioanne io il mon mawale Ioanne ia le vo mai la uso o ma mawan misia ole ngangana lilo po le messianic secret e leo tangata uma mamala mai au tu salvo ina loto ni awa o nga Ioanne Iona Yeso e winga i mesia len baptiso fai vo ilan tala e le uia o le mulmul mai ate baptiso Yesu ya wa fi fo le ngang pa ia i rungo Yesu fetalai le tama e fata tatu loa lava i mulmuli no tu Yesu mana vatu tu sai ma le mulmawa a Ioanne lana e vangali i wala tu Yesu fe mo so mana vatu le ngang pa aole terminate e pe la mana ia i lo fa li wina le fa lo teleina le upsa boale o le mau le melilo le mau le onga tonu ole peila ole me lilo le malamo le tangata ia Yesu o Mesia ele o sau la wala ole e fatal talima i loa e tangata Iutaia e o la to manatu le to nga Mesia le pe o se toa manu e sau le sau tatu i fa ola sau ia wala te tawon fa ngo fien ma mai tangata va la vele talia tangata tai o le nu ia tai o nu ia fai fe au o la was taulanga la tu si upu la frosai o la sa tu kai o la tu ia a mea ia o taulanga la lu e fantasima ia mai rotama ia ele talia la tu le ma wala lo la wala na ta pena ia le tu me lilo e be o sile me o me lilo le fa sa mo ta to le upu i o ale ngana ale ka kolito le ole avo o le misterio ta to o me lilo e fa so ta ila ma do fa mala mai na upu mauli o le me lilo e ben va o le awa wa to ya na tu pala po wa fa man yanga ya Andrea ma Simon ai o isi e vangalia e mulimulia e mulimulia le wa amve la mtang ale fa man yanga Yesu wa na wala fa mai wa mama wa Mesia alono winga o ile fa ile upo la wori faya Yesu po faya Ioanne le na mun buya ile la wai e vai yo ia fa maria ia o Ioanne o umara ngal wenga mo maua sa fa pengi yo o Mesia ele ai o la va papikiso o umara ngal wenga o la ma muli le ngai papikiso o le Mesia ana tu fa im fa soifu io ma ko va ma lu lima ma ua le la ma mo uso ia le ma o le Mesia mana ia to sivi to le fo timu ia hello pastors ia mo lo silafia to sivi o sunga fa fengainga yo e fa wina yo uia na o le na o se wa yo le o se fi au mo lo silafia ia tiuli fa pe mai tiuli o kefa o le isi na ingo pe teru mana ia yo e moni le fa tai tiuli vitau to lima tamauli sole chali Tanuvasa vai tu mo ia maro fatai i le mafuta mai i le nei vai o le aso e tau tai pe al me fu le fai mai Yesu io e fili atu fa pieta la Yesu le aso si le feeling fa ngai no upu le rapi le wa o ia wa e pe o puna le o le ngana ara mai kai no e o le wa o le mai o le fai aonga io e era tele loa o le Mesia
o le fai vale o Yesu o le wa o le fai a onga ia o le wai lo la uri le me li lo le o le wa o le le na se wa ia pe e toso mai la mtanga le falanginga Ioane o Yesu na o tu Ioane ma la uri ia ma baba ia tu Yesu vai lo tala Ioane fa utel te mai ma mo o le la lo la uri ia paula le o le tangata me fai ona ona avesea lang sala la faisina lo loto le fa punga a Ioane i se si tu lo sunga o ngā ruenga ia Ioane o le fasino tangata ia Yesu ia pa fai tau ai tu sai ma le vangali a Ioane ona pea na vai atu i sa mi fontenio tata no le baptisonga o ta tu ainga ia o baptiso tamaiti ia le baptisonga o le veale o tamaiti matangata o le nuu o le tua po le ainga o le tua ia tatu baptisonga le nata tutusa maisi baptisonga le baptisonga le tautas pa ia te le whenga o si ai be o le mena ai o isi tu ainga matutua va mai loa o Salamo o taltoni baptiso lea a ben vetu ele ave se ala baptisonga na le angsala tangata ele ave se le baptisonga le angsala pel tangata e ave se le lo fatu no le tu ala ya Yesu Kristo pe ata tu tonu wa ya ile ya ai le tangata e va pe a fare le baptisonga na ona tu mau le ato to angsala o angsala o angsala o na tu fa pel tangata an mena mi tau tia ile lof tu no o le lof tu no fa mangalo le tu o me fa pe la fa fa tu ai ala ya Yesu Kristo ma fra mai le uso ia lo sibito le foa hai vai ia na lo fatar fatu ia ma fra mai le uso ia chali Tanuvasa ia po lo sunga pali ia e fa sa o mai o chali uso pe a fa malo o ele no formele ele le afia ia o mai lo sunga chali male malai ele na ele to nai tu langi o ave mai tala ia faafetai o le ua tau maua ua tau maui le mai mai o le malai o whiangai ma outou tarusia ia o mamau ese outou ia ma le nā malawhanatura. Tari Tanuvasa ia faafetai uso le whiro mai vai tu moe God is amazing love he says to ia le nā o lo whapena sorry for my wrong please. Ia, lea whainga, se tu simi lei o tātou ai whapena, langa e lea ia sisi e tau na whaasa oa, yo e a tātou aruro whapena, whapenisi o uswhaifi au, yo e le mwhaila na whaasa oa sisi se vanga nā lavo o utu o lalo atu, ia mo le si la fia, yo e te ua whaase nai nisi, ia ma whapea uta ita se whaifi au, ia e le ai, ma whaaloalo. Ia, tanga i pea i le tā, i ta por kalame ma nei ia sunga fa fenga le meo le tu langa pe amanino le leile fai tau fa so mai uma baptisonga a vile va fa so manu malo met fa so songa tala la isi o vanga i sai lingo o so o Yesu o ma tala le Ioane se fo ino na ia ese vo ile ia lo fa tala di mere pe ese ala vo Ioane o ese mai ia Mateo Mariko Maluka. Ia, ole, e pe wha mawha e Ioane tūlanga ole ngā luenga wha misia a Yesu wā venga. Mana tua ina Ioane a ole a mai ia wha manatu mai ai winga o saunoanga le tua. E whero inga mamose. Lea wha mana ia venga o whirwa pālang lewa mai I am. Ane leva sa va balang in display balang I am who I am alono winga va sa leva sa mo tanto wa ole ola alono winga ole a o I mawai le ola ia e pe o tasina failonga alo va mafaione mo failonga failonga ia sa no Yesu o a ole vinemoni wa ole le ma mo le o faito o le faito o le areto le ola there is a divine element e winga upu ia e pela o mena le fa mafaione
Ia o le mainga foi o fifinga o so Yesu. E se foi. Ele tusa ma lau sinopi po ma taio ma luka ma reko. Pe tau fa mo ma reko na mo ma reko ia so mai ma taio ia mun luka ia sila mun Yohane. Fa tu langa suenga la wata mai tu spa ia taimi tu sia impa ma ia Peila ele o karilaia na filifili so o Yesu. Pe ta mfaita we malama e fasolonga tala. Fa maunga Yohane. Pe ia le we lalo ai petania. Ia matuli ole pe no pa tule lo pola ingale ai o ta o mai o ta lo mu muri tato. Ia Maria Marita Malasalo. Ia sa fai mai ngo o ia mapu ia malanga Yesu pe asa mai kalaia e alu Jerusalem foi ia i va Jerusalem ma tu nga ese ai la ia Yohane ia ona o le pe o le tati le vaenga le o le pe tau tala fia ngai le vaitemi le ese senga o le mele o le pe o le vaitemi tonu le tala fia ngai ele upoi le malo le langi a kingdom of heaven aso si le fieli i upoi elu o le malo le langi ma le malo le atua kingdom of heaven and kingdom of God. O le mea tasi ia ulanjo awa e vai atatu wovo le talo le o la hati talo ile melna tato te talo ia o mai lo malo ia faia lo finangalo ia e pei ona faia ile langi ia o le ailea ale tangata iutaia o le lau langi e pei e luani vaenga o le pāneta o lunga le vani monimo ia ma le mele tau te nofo ai. E manatu la rātou o ia fio ai le tua. Lono wingo au angelu be o le maro le lo ye le ato toa le tau fai mai lan. O le tantonu o le wa mai Yesu. So o le malo la le lang. Ya le wa mai. O pai mai. O pai mai. Le malo le tua wa mai mai le lang. E wa va penale le vai a Ioane. E vai Ioane le amatanga. E vai le paia ma le siti ese o le mea o le afaia e le tua malonalo. E nini e fainta pe o mea lilo o le ngana patutua. E wale se puta o totas paia a la jai. Tatu fainta ia mea tu sia Paulo. E va talo for sofa o le tua tama su keriso ia i pele nganga o lai te tonu ai le se upo ta va pe mai le tua tu taspai so o upuna upo na le fai tanto e tu sai ma le fai tau ma malama tu sa o persona po nga luenga ale tua le uma foi ona tato fa pe le tua te man for o le tua le teli in faola fautanga mai o le tua o le ngang pa i o tato social city tu sa o le language of economy fa matala inga wenga ale tua pera le uta tu le vai tau le ngang pa i tau ke le vai a Yesu tau ke le vai le tua tu le ngang pa i le o le o tu mai tato social city e o le paia a tu a just fa punga e o le tua o le nganga la vai o le o te foi Yesu no fanga lilo ele mfai no vai ai tato e o le nganga paia ben data novo i le wingo le upuro e Peru e tasia le upo e ave le manapa ave matang ave le aulanga fuara le winga le upu il fa nga ina il fa upu e va tato nga ngana e fuara le winga le upu il fa nga ina
ia pe ainga ainga fai tau fai upu ia mau foi le fa le winga le upu ma le ia pe so so nya tu na Manai, malo, whaktai, malo Styles Home Bakery, mafta mai, ia, Charlie Tanuvasa, ia lo whape mai ua manuia, ua te ale mū whaktai tele tāru sanga, ia matalo. Ia whaktai tele o talia mea ta whesili uso, o le al sua po ma nai pāri i tā ua. Whailo mai whamon mole, ia langa te taua o na whalangi atu lo tusunga i tosu mal minute te ele tu la fitu. Ole, Charlie e tau whaila vai sunga la wa e to so tu o se la fai. A vai o pali ia ole pali suafa o la wele ele no fali inta tu po ai. Pa tai ia te sui te tala tamara la vata tu foi i se vi ingole tua ia ona foi mai lea fa o le ua mai ia foi upu sa foi tawina. Ia e se silpe sunga whawhenga ia pe tu watu ralo le matara noa i se uma le matau. Ia e usi mele whawhonga. Ia, i ingo le tu.
Ia, manatu o leo la ua fina ngaro malia sunga fa finga inga e fa au atu le matar noanga I le fatoru ia se ingata I lona fai wina lona winga I le toe mamau fatoru toe valu nei foi upu ia e tau talwhenga I matatu teimi ua lo ova I atu ua vai tu mo e song request please le atua o le lalolangi by Heart of Worship ia o lei vai le awhaia lo fina ngalo ia tu uni o matu loto pe a mai atu ia le vaenga lea Charlie Tanuvasa ia o matai Tanuvasa pali I Charlie Tanuvasa ia vai e ai so le o ia e te manatu whapena I langa o le sofa matai ia o le tofinga mai le tua io e o ia tatu te pe o le meana e na o ai atu ai te tausi ainga e te anga I Samoa I meo whalawelawe ma meo pena ia te taua o na lausilafia io e ia I lau sunga le pali ia I lau fionga Tanuvasa ia e o se sili a ua ia Tanuvasa ia ua ato fo ia ana o ia e le fo ia no fo atu ro uso a fai au nei fa te tele ia te uso ia le mafuta mai ia o lea te vavai atu le continuation o le tapo kalamela sunga whengainga le fura o fatoru au leu te vai atu le toru lima le na amatai ta o le tae au o te meo whiwhinga le fo pe me le fatoru o le tae au o whina ngalo ai Yesu e maliwa tuai kalileia wana sila fia Filipo pe o le lava le vaenga fu le filfili o so e be o le tae ao o le amatanga le o le asfou I le ngangana fa evangelia Ioane ia e le ua manino ia o le aso na so ai o le tae ao le ua aru Yesu I kalileia o lona winga o so o ia o Filipo ma Natanielu na filifili I kalileia e ia ila mal manatu pe fa solo fai tau no fai upu ia le tam tau e pe ia o ai voi o Simona ma Manterea o kalileia foi e pe va e le o ta ua mai e le o ta ua mai po fea le vaenga o le lau ele ana fai le sau noanga a Ioane na mafu ai o na ese o so ia o le mea moni o Simona ma lona uso le wa vei le falingi o Peter e mai kalileia pa fai tau vai lainga o le mtau pule ai wa pe pa tu lenta mai e le tau ai le manino e le va pe mai ia Ioane a o mato ia I le lau ele o Utah po Betania po fea lava po mato ia I taftafa o le Yoritana ia tau mai le nuu se nuu e la tanate ia o nau to fa pea tu ai le ia uso ia sila ia Yesu na e maliwan o le tamai ma moe le tua na te ese ang sala la te le yo le mena i le awa a mai le amtanga le a wenga fa misia Yesu a faila na o ese ia le uso le mo le na ta faita mai e Simona Mantere ya na le fu mai la tala ma mo misia o le awa o misia o ese mai role le la wo mun sa o la vai il tangata o len fata tadi ai fia ai ma fia manino ai al manino le mai sa o ai le tai na mun muri ai ma yo no o so yo ane na mun muri fai ma so o Yesu le ini wa vai taula va wa utam ta pu fato ya na voi la wa va tala mai ai le mali watu Yesu I kalileia ia wale mai o inana maua Yesu o kalileia na maua ia Filipo ma vai atu muri mai ia Filipo e sau mai Betsaia ia o le ai foi na mai o le ai foi na o Antelea ma Simona
O lo muinga la vai nga umai e mai pesticide. O nu ile la ele o lo ia ele ia kalaia. Wa Yesu la to sa Nazaret so. Va vai at fafanua na o taimi o Yesu. Po le fafanua le Washington. Na wa fia mai le ele era ta te loa. O la uri umai e mai de tu malo kalai. Lea ua vala au ia leisi auso, ia lea ua va solo mai ia Filipi, ia Filipo ma Nathanielu. Aleva mai ai mana ia le whaapunga. O le whaapunga a Filipo ia Nathanielu, wha mai. O lea ua tā maua ia le na folfola mai e mose mal tu la fon. Ma le au perfetta. Yesu le atali o Davita. Mai Nazareta. O lono winga, ele ngata tautala ia tusi a mose. Tautala ia ma le au perfetta. Ma le tu la fon o lea la fa mai ia la uria. Lea la wa maua. O tonu alta ngata lea na mo ia tu singa ia po ferten. Alona winga ele ta wa mai pena buni fo ia Filipi ma Nathaniel ai te masal. Na buni fo ia Yohane. Ai wa ro Yesu la ori uma ia e mai petsaita le wa. Wala uri e vo ma Nathaniel ma Filipo. O le matango fia o le mea i le whaitau atu iai. O le whesota inga. O le whesota inga fo i lea o ngā duenga a mata mai baptisonga, a ve i lea mea whaososo fo i me lofi sa vali to o i o Yesu. O le winga o le wha moe o sa i linga o so o nei. E se a o to se furulu ai. Ai se a o wha moe ai Yesu. Esa ili ni se no winga na whaia ma le wha moe e te me toi fo i a Yesu. Ai ei tangata ratu te wha ua winga le. Ia o ape o le vaina i luma. Ai e mana i al tal no ngara uso ora. Ia. Pa vai e uso ia Nathanielu ma Filipo. E fa matala atu e Filipo ia Nathanielu. O le tangata lea o le tautala ia mose ma tu la fono. Ma la perfect. Ai oso ma rifisile ma fata wa o Nazaret. E se mea le tupu mai nas. A o le fa matala atu. O i le tupu mai le Mesia. Pe ava pe te va liwa ato alta nong. O i e ko rifisile mai le wo mo fam kala ko Yesu le Mesia. Ai pe ia ole whainga o le whatura ina ma le wha mawina le wangari o Ioane la tō. Le uto e whaonga i le upuren whaonga i Yesu mai nā matamata. Le whaonga i sauia i nā matamata. Real me matamata i ai. E pe o la te taile ba o fali wina le e mata ia Yesu le fata va o le turanga o le seifua ma tapenanga le tua ala i lonalo e ben va tuele uni mea mawarulunga ele amata mai le tumtumo nu o le bua mata tu lalo le i tangata masani e tato Samoa e sfo tato nganu a mea tatou tuainga, lea na tumai la mosa. Mea le ngana tele o tama le. Mea tau a fionga ti a kono le tuai foto. O le kālesia le se kālesia na matai. I lalo ni whai mani utu. O le kālesia whailo inga i tauno mauta malawa tama ali ima ma misiona. Ale ngā ruenga Yesu le whai. E fsini ngai la dato. Le wa mata mai ai tangata lau tele, mata mai tangata lona nu. Ia, ma mata loa na awa atu ia te ilato. Wa
te fai tau mai lan fai puna favat. Favat. Au te li o tu favalu i o fafitu a lausunga. Ia. E tasira le me tatu te loa i le anga i o tu susinga tangata i e li lifa nga i tau whai li whamatala i Yesu o le Israel. Wale o tatu tino mai i. Le whai koe whafitu. Ia, awa a tau roa Israel lu. Wa la vea ia Mayuta. Matau lia avai lua al malo. Il temera tali i o Solomon. Ia. O tua inga la ia lea na sifugu na lea muta o Israel. O mawin whapenga o Israel. Ia. Ai no nofo le tua inga Yuta ma isi a waenga ilalo. Ia. Ona o lea e toa lai tiri waenga le ilalo. Ai ei le mea le ta awhi le waenga le a le nifa maulunga. O Jerusalem. O le malu malu. Tina na o ia le tua inga ia e whaile lato ula mua ma whaile lato ma e tasi almal malu e oi. Me la lea wale ta ua mai ia Yesu o ngafa o ta vita pe awa pe mulmuli ngafa ia whai e matai o maluka. Le ua mai sao a Israel. O te masalo na whapitore whitwhilinga o le tali lea. Le mai, si whai taunga mai lan whai upuruna whai unga whawhitu. Whawhitu. Lea whapea mai whawhitu whauta o le Israel moni. E le aiso na pepelo. Lea o le kati nga kau whamkala inga nga e Filipo e a ngaka ngeru le e whaisinga malo o le u. E leo malo o le uru ngaka i dedu a le fia mala malama au ili ai mawaila vangoa o Filipo e whamkala ia wili iti. Le voi whamkala aku e visini mai pe isi me le mo mai ngā sarek. E le voi ko e a vaku risi wapopong. Rongo minga o le ka vidividi anma whau ngaka ngeru. E fia mangingo e fia miloa ngaka ngilu. O lea a muli ia Yesu o le Mesia. E leo le mea langa soifua e Yesu. Langa ese le mea wanga wa Yesu, ese le mea soifua e. Whanga upekere ema e waka ngu ia kuskusinga mwalo anga whenga i kwai. O ai kupiko fo mai ia o ngasareka. O la e. Pea mwea kulanga e kere mea ngai misi. Le ala kwa ya mai Yesu makua. E lo ka wa mai bo soifua pero kama bo mai ka ke lo la soifua kinga ma usa mo ku va finga. Usa. Sa pa kiso la makaranga ruenga ma fuai ma fa pe Maria i mea fa di mai ele tu ala a ngelu ya kapirielu. Yo ona be yo mena le foi ka ya ngakangiru. Ai mana ia la i vaenga rea o lena pi na mata me na tango tatu fai tau o fa nga me lea o a oe rapi. Ai o me i le fa val. Le fai mai o fa fena i roa o Yesu. Ale fai mai Yesu na o roa o i lalo le mati. Su i lo ma le tong lea o me lalo i Nathaniel. Rapi o e lava o le alo o le atua. Lea tui Ora fisili ya wala wo fe lo ya. Al fisili ya Nathaniel bo fenga ilo Yesu ya. Pe fa fenga ngai lo ya ola na va e ke le al mele fa ku le ba ngel fa fonga wo ya ka ko fa longo ngi fa fonga ngi ta wo fiafi. Il ka ko kai ola na va e ka vidi ma fa o Nathaniel. E tu langa o Yesu ole fia manino fia lo moni. Ele isis ya ada kali Yesu. Kali kuro Yesu ngoro ila ron maki orang winga ai ku ron maki. Ka ua maki. Ola awa ia ka ua i kai me vai va venga i maki. Ya. Ola le vai si kali va ka va Yesu. Ai lo roto. Nga umang ka wa ko Yesu me nga lo ia ola ron maki. Ele kongo se fale pe se chame boronga ai lalo la la ka kingo nga ka yelu lo fai il 5 na wa we
o oe o le alo o le tua. O rapi o oe o le alo o le tua. Lea la whaka roa lalo maki so o lo marka o kingonga. Ua mangingo ranga ka ngiru. Ua levanga mangingo Filipo. Le mainga Filipo ngā ka ngiru uleri. Ayo mga oia e Filipo ia la o whakasima. Sionga, leo ka umai o le uso o Filipo ai. Ale awa. Tasi pirong le whai uari ta tuswhaita ue umai ai la. Tasi vaenga upu e pe o le upu ringa ngana whangai nea tuspaia. O le atari o le tangata. Son of Man. Dasi... O mei o ringa ngana e mai tua le whengang tuai. Son of Man, Son of God. E o la tua mta upsi city. O la tali o le tua ma la tali o le tangata. O mei o le mai ai i lo le mamalama. Lo mai tu e lua i su longa divinity ma longa humanity. O lo mai ai lona la tua tua ma lona tua tangata. Wa tali o le tua. Ia o la to failon fingalu. O tali o tangata ia o e o fifidia le tua. Mai fa nawa e na tupu mai ia aperamo. O e fifidia o fenga inga le mai ai le winga loto nei. Tele to nga fenga inga. O si fenga inga ma aperamo. Ia fa so mai lava fo ia kopo. Ia. Le ngatel na ia o tami o Tuila'epa ia Iosefa. Ia fenga inga uma na fai. Fenga inga ina osi e Mose ma le tua le maunga o Sinai. O le maunga horepa. Fua po al tami o le tala. Ia. Fenga inga ia na matua a mai e ta iala. Ai le fale le no un folfolaina ia aperamo fai mo ia ma e tu mai te sau tu la fono sau le fatto nunga o le fale ia le fale ta fa sau fatto nunga la to la au sau le tu la fono me ta pena to fa tu sai ba ta to fai ta we ia na amatalole na o mai le no o ai no for Moses se tu ngalu Moses be ia up se tu sto ina Moses ia na le tu ala si fiel me intanu le tu Moses wala ma walunga le o le vai el tu stalla ma tanga ta Israel ya Moses ele mo liu Moses la anfa mai o taimi muri Moses ia taimi fenga i male tu ia ma uma maltala Aftai. Ia manatu le ua ta i le vaenga muli la vore ta i o e wha mai atu e i le tam ta upu, i lona ta upu. E si vaenga o le vaenga muli lea e ta te li ta le ta pisi. I le vai upu le whaiva. Ia lima sfulu ma le lima tasi. Lima sfulu ma le lima kasi. Ia. O le la wakari Yesu. Le wakari Yesu ia ngaka nyetu. O fea kongo ka oko ai longkat kongo. Pen ka oko ngo fea ku Yesu ngo ulo i lalo o le la au. Pa we kat kongo o ia lea. O le sinanga me. Fain kahafi filinga o. Fain kahai turanga o Nathaniel. Ele uskanga ka Te tonu ofi. Io o le kaka e makua ia e kako ye lo ava pengar kulang orisa e fai kwa fi sini mai la fai kwa fi sini mai la fia mangingo nga ka ngelu i me umala pe ole winga nga o ko e fekalai nga Yesu ya nga ka ngelu ia ale fai bumun muli nga wa makankal ngo Yesu le ka ngo me le o vai ko vai le se fica unha mais vai por ele me suma kasi va Samoa o fetela o fo o ia te e moni o te fai atu ia te o to e murmuri ane e ia e o to le langi wa vanoa
Angeru fo I o le atua e o ae mai fo I lungo o le atari I o le tangata. Ana o kaukala le kuskala ma o sa ia sa nganga Yesu. O karango Yesu le fai unga o me uma. E peia o le langi e makala. E pei foi o papakisonga o Yesu. Pei foi o le afio ai o Yesu. Pei foi o le ngana a yoange ngai le moko patamo. I koe kaimi, I koe fio mai. Ma mea uma vapea. E whaongaru matala. Matala le langi. Ifo angelu. E o kau ai kusare o kau aku ia ngakangelu. Kati kongu mai. O kusare o kau Yesu. O koe upu ia Yesu kau ia kangelu ngai i mwhai o ngā karia longa mawhauwhamu kati kongu. E o karangoa I mea kaungu ia I mea uma. Ia, alu sasangia kule kusai mane whai ungar kam kaupu. Ia, malo, whaftai te I vaeta foi se pese. Ia ana foi mero leo o vaetu o fia I tūla ia o I tau. Ua tūlata foi I teimi ia o lea ua to e 2 minute ia on mai foi leo tapo kalamonia. Fiafi e usi mero whaafonsa mo se vaeta tu foi se pese. Ua fitu minute te ele tūlai valu, o leo atu tasi le tūlā whāsu marwha, minute talu, no winga to e lua sumareono. To sumareono, minute ia ona mā tu leo tatu por kalameni. Whiawhi tala peili,
Malo soifua tautua I lua sunga soifua mania. Lau sunga I whawhengainga Reverend Sepulona Tanuvasa whapea fo I malau sunga I le o Tuila'epa. Ia manu tele le forflay na o le upu whapea ia malpor kalame I le nei afiafi alo fatu. Ia whapea na fo I ona alo fatu tatu por kalame. Au tanga I mesi ui o le tapu kalame le nei afiafi lau sunga whengainga. Pei o le au te lenga o le tamta upu o le teimi ua filia so o Yesu mo le ngā ruenga tele, mo le ngā ruenga fola a o le I uru fale atu I Jerusalema. Whawhewhea ona I lau sunga I lau pei ele le ia le pai mai, ma leo o mai I le tatu I le soifuanga ma leo la leo tatu o lai. I le filia o so o Yesu whape la sau sila le tau tūra lata le ia tunu e mese fu sa mo tau sang fo yo filia e on tai ele se feso ta ingo me ye lo Ouais, ma na ia le fisili. O le filinga o so o Yesu la to o le filinga o le ngaluenga mana a me lilo tau le tua e fili mai fo ye e va la lata Yesu ma na to na fili foi monso. Ya na FC mai ta malo longa mai proclame pe o la alma fuanga o sfulu so sfulu ala u filia va pitoa ai le sfulu ni so o Yesu e totele fai tau e mta to fai tau e totele na mur to tele vo ye ne telton ya ai o sfulu ai pe o se numero fa manatu mai pe le a fa I o fa na wa Jacopo o le na sola mal fa man yang ya walwa ya si o no so esa ya tatu tan no I na tupu mai le afita wa o le filinga Yesu on so o le fa mo la tu fa awa wina le tala inga o le tala le tala le la le tatu fa mo ai tatu te mawai le manuia o le manuia le fa pe o le tamau a inga po le soifua fa fua leva po le alava al manuia le ia o le manuia tatu te fifi le muai e le o fifi le mu fonofo ai fifi le muai le mafau I le so na polonga I mea ele tawon fa tawaina o lo no winga o le manuia le tano no Yesu o ie tawona fai me ton tawona fa tino le alofa pe o mea na ia faia tawona tata walo fai le tua ma alofa le tua oi e te tawon tata le fa moe ni au penga o tawa fausi ai lo na malo le ai ma se mea na fa ngai na Yesu e atangia mai ai o taua o tali o fafita uli le la le o le fa mo le tua ma le tala le ma le malo na mai le langi le la langi ia tato mo le manu ia le no fer fani file mo o le tulanga o le tato ia nei vai tau o tulanga wa ta ua o ia fa nga isi upo fa tosina fa nga o upo tape nanga ai la to o e fia ta mo e mafi na u ile tofi o le brestene wa e te fa ta usanga I mto e fili te le a teimi o la e to te voi brestene tasiale le no fo inga fa ta usanga o brestene to te fo wa ta ilua ya no fo inga pe na il termine o tato no tato vai tau na fa lua a va pe voi la tasi le termina ta mo e te fe ina na o te mo e fai wa la e tasi le si fa ta usanga la te toi ya lo tato ye nei e se tulanga wa silingiale le tai o le tātou malo I nei Amerika a mea I lava le filinga le
e fasioti le tai lea o Soliveni. lea o Iran. O Iraq. Le general lea ke le vo yanga mea e fai ia o makaudia o le wharanginga vo i o le place king. O le kai o vaenga au le malo. E sau e boa e whawhiku ma kai o vaenga au o le place king o le singa o wharanginga. O le commander in chief. O longo winga ia o le whawhiku o mea ngai wharangia ia generals o le whawhiku whawiku lima. O la kou nga e la kou komiki whaukoinga le place kenge ma o lea la wa kele mea wa adia suenga ma o le ua pasia wa umanga moli whaida resolution makusi articles o le impeachment e lua la ua o le whale maurunga o Senkoa pe o la kou ia pe o se jury sau whamsingo al malo ia whai kaukonga nei lo pora song fuapo o le aso lua ia o kako o e me whai o paloka e paloka nga kai i de mea o kala whenga i moronga ia tal tonunga ia ai o le kaimingei ia o lo ia ngā ruenga o lo whenga i ngei ma le whai kula fongo ia mese ia Senkoa la kou ia la whaalongolongo i kue lua o aua ia au ke ka fiofia au rangonga lea o tangata umau ku ele ko sarukonga whairi whiriwhiringa o whenme paloka ia o whenme pe paloka ele Democrat pe paloka ele Republican po lea lava e kia uia i kakalo o ai lava la kula i mai ia o se sui e kula i mai e ka ua ia ke ia le whai o mea tonu ka ua ia ke ia e vai ma e o mawhakia awa o kele o mea ki kele le karongo ka kwaku ia e pei o le soifo maroloinga pei o medical insurance le ngaka ngā o polokalama ai awa ka makiwa ma onga ma mea lava i kele ia e o foi la konginga pe o vai ko konginga o la fonga ka ko malo o le mama fale pa u ka the middle class ia po la ko ia se la u bongo fai ngu mela o la ko ku pe maua la kalaka kwa milionga ku pe la ko ke mau ka ia ma e uma lava ma wala la ko kongi umaya ia la fonga le ka ko whalongolong ele ko ia ngina fonga la video ngia ma kampangi kede ia o isinga me ia o ka ko ngufo ie whainka la nga ro ia le upu ele ka un fea ia le malo ia malok ai nga rue felangolango ma ia vai fea ia ele fea ia i o le singa me whainka o ka ia ngofo i kongo wharasa ma loku ka vo nga ora ngofo e whaia ngi mea ia e ke lea ai mo ka kou ka ngola au mo ka Samoa piko la ka la ia ka kou mai upo pe ngo whaia ku de sa nginga lenga whaingi o nga yalo whanga o Samoa i kongo ni mitikeri le wa veri wha penga o toa Samoa Palongolongo nga o fasolo le kula i mai ma ka mai sua for tangata ma le ma nga makua ma ngu nga se foi o le i fa fu pasanga ro falongo ka o makua mai pop o longa winga o nga i makua nga mai wa ele nga o pop sa vai ka sa mo ku kokasi o mai ai ku kuila ai silvia foi e de ka umai ka le ai ma ngofo le lei i ai nga ngofo ai ku kuila ke le ai ia fa fika u di fenga ke masalo ku po ai fa nga u ia ma va ai ra ko
kupua e mawhawhika ulu e kula i mai. O le loku a le sa ukat kongon ka penga di soifua ka mai kinge. O yo ka mwhangau nge ia ka koa kongo. E o la tau mātua. E o le levanga pengo pēko o le ofisale longa lua o le vaenganga i le loku angi. E SOTF ne. Thompson. Ono kua le lei o Samoa, le Samoa fo i le Samoa la kamai. Tau pan. O le Samoa e alu le ako o Samoa pe o le siki ako. A whalongo ki ako ngo e le Samoa e kaunga kaulonga mawhau. E po iau. Waru karangoa i ai. E se mai o piko polua e donga piko ali paka ka mai a o e donga piko mai fala aditi e ala nga o isi donga piko e kukuila o alo au ma bailoa e bako ia o le mea kasi bailoa ma alo au ma pokasi ai o le winga nga o la whamtalanga i kako vai kau ma kako filinga a me se o le malongi e le whaingo fia kako le o mai ngai ma kako ia mai po kana ngoa vai au e da u wa kana ngoa so o i sia u whainga malanga e le whaingo fia e me nganga walu e malo ka whasa onga o pepa maro o langa e sa ukua le va pepa i sa ukua sa ua wha o so inga wa e ma mau e se loa ma le whawai nga ola mai ima kua ai polonga lo kinga ai. O polonga la ma lo kinga ai ngai keimi ke le sa ngefu ai lo kadianga ma lo mangkua o kalanga fai mai lo kinga ai ke. O fa mo ko fo isa mo ke alu i marua. Ia e umai fo o mai se kinga o se le la langi wo ye. Ai nga lua na nga o le kua. Nga mo ka sanga matua. Ya, lea waru lea waru kana fo. Lea wa o marca mingi. O lea la ko boka usanga. Ya, o pension ena. Mano. Ai ele umale anga fakai. O lo ngi o me umai fai filinga o la wa filinga o fili i de kangaka o ke va ai aku mo fa lo aku. O kanga kai mangu yega ka umba ale nga se vaenga al memo muanga al mera ngua pe Republican pe Democrat o inga va ela filifininga e pengo foi aku fincarla ko malora ngal malo e malo si ele o proxango o kesiang e vai o le o la makupu ya kanga ese o vanga ese loku kesiang pe la o lotu Catholic. E renga kare maro rosi o lako ngō foanga ma lako ngā ruenga folfolele. Ai ei fo ia lape. Ai ke vai ele penga ve cerca ko vai roso kwa ila i fan mai e lopope. O so ai leve kuri mangu la ele aonga. E rea kau ke baba e renga kare ngā oisi kua inga. Ngā ro ia o le lava e ka ko fai mai nga o le au kirisiango le aku ngi le o iska ngako. Ya. Ano faftai pe o le tu di lo lava le au ngor tam ta o por filia o e menale tau fai le fesili fule le ia atangia mai na o le la fonga masani ale masani ta yo malo. O na filia o ele tua. Tu sa lava la pe fai mai fai unga eleanga fai ale la volta tu mele o fina filia ele tua. Nasa usa le tila fai au le vanga. Ya, o le fainta. Fa fenga filia ele tua. Ia lenga vai ko na ukala mo wa ia. Si o vai ma si o va kava. Nga fili au le koe ala mai o makua maro ai. Ala mai la fai fe au nga wola e ala mai le fai fe au sa au roku ai for lus. Le ka va fo longo walu e da nga samo. Ala wo koe fi el malo ko fo kongo le National Guard.
mo whainga aruenga. Ia ku uanga mea wan. Ili whaingo fia welo wan. Ia me whaingo whai kunga whiriwhiri au le tua. Me wanga e ai wingo ngā aranga ia ua ia o winga o tātou. Kere o mea e whaavai mea kako wima ia ima mea o kako mori ma winga i reanga lei o reri. O kere uska, o wile uska ngā kawo rea e la unga sawa i whaarongo anga. O ke la unga ele kuspaia. Al whiringa whairanga. Ele whaawhiwhenga ngaka e kala lei. E whaapupula inga ngaka e kala lei. Whaaka mai inga. O ngā fua mai lo leo winga o kala lei tangata. Mea la ngā e au e whape mai ngā whiriwhiri. E pai mai place kei ngā whiriwhiri e le tua. Ia o langa ia ngā mau whape ngā whiriwhiri e le tua. Longkan kongunga ma fuanga ngā wale inga kele electoral votes o malo place kei. Le public votes. Ele ai le common votes ele ai. E malo ia Hillary. 3+ million votes. Ko kere ranga kare whiwhia. O ngā ua le malo, whenkanga kako akungu umar whainga. E ser pāloka lau kele. E ser pāloka e fua i longo o sikeke, ia le kako electoral votes. Ua kofu ari sikeke ma le whai o. E piko sidi ang kele ia electoral votes a California. O ngai kele il population a California. E fua whapenga. Ma piko e taxes. Ia, maso soku isi sikeke. Ai le lana ka ko anga ia kuia o le ka falongolongo vo debate the Democrats ia falongolongo ia ke la ko la faiki o lungo le news o la ko ka mai o ia falongolongo ai ia mangingo wa o mai la so palo ia pula o la palo o ia mar pufla ke ia mar la pink ia so ia kula be yo o le ai fo wa suma ele fai aura mo fa ko o nga lu el fai asurungi nei o le o mai ai nei o pe o le fartua ia Maryland ia na lo nga lu le census i tono o California ia la so lula e pe o le na le so sila ia la tase ese America tatu o Samoa ia ma pio ngana la vale o lea e o pe te mili nei yo filia i matou ele tu so pe foringa mai tu sala po ame pio ame le le vai a le la vai la lo pule filia ia o fam kai o mako ainga a lo ke America o ke roinga ia o ka ko ka kongo makai o kofi mai le tu lo ula makai o ka kongo le so kofi mai le ku la o pe o fa malu sine me ala o fero wa i America o ke le kai o se me ai nga o wanu da o ia ele fainga o ko fa nga se ngo makai la o ave si o ke la ka si mako ai ele nga kala makai ku la fale o makai vo i swafa mako ai nga ka was o lo wa bengo va ko lo wa kofi o le mero ngaluengi anga lua mal loko maula lo mal fa fukai i le fa ka va ma le o le mea papa i de orang ale la va fa nga ne tu menga ese ngongo ga o iska ka ngalo menga o lo ve au be wa ai ka nga sala ka pe yo le fa ko ku por la ya i lo si de wala fa fi au le tu la le votes o mangi le votes le palota o malo te el tonu o filinga na me le tu o le man malo fa pu le tonu i ga ko Samoa ia o ai ke le awan la filinga o le malo fa le ngo fa ko ai nga vele tu elan fo nga mal tanga sa o konga ka ko Samoa ia le upu ai masangi e ma ko e ka le si e ko imaro ma ko e mafa le koko o le vai ia o longa winga e pa no te toto e di ka ia po le singa ko la inga po le fai mai le ko kanga ia e manga o fa ia e pa lo ka ia
E pe o menga venga e wa ele venga pe o le kulanga nga o tatou Samoa ia Amerika ia e se fo e venga fa sa kala lang kele paloka Samoa ora paloka ngi Amerika le anga wa o le vanga o siksengi o fa nga ia ma fuanga nga lengo manga o siksengi ngi ia ku me vanga o kala ila ku ngi o kala ia o le kofi wa mai ele tua ia o Samoa la vai e kalo mo filfilinga kanga ko ainga mai ku malo le anga ka ko ku ia be ia o masang o Samoa ia la ku kofi ia ko finga la Samoa e amaka ko mo ai e ke le winga ro pu ainga ainga o maku o fanga ainga poko ila lo kai inga as a sa ora ainga se makai ainga fai ku malo e kele ainga kele le winga o pu ainga eso se ku malo ai ainga ainga kele ainga ia le lenga mo o pu la ku fai ia la ku kama ia po o ao vo io o le ku ngi ia pe ia was sweet kele me ai Nero fa pe mai tiuli leifi fatai ma naia manuia o le ola e fa vavau e te sao ai le ola ai le o se oli o le oti o le malaia foi no nai ngoa ai te tiuli talapili o te manatu o le filifilia o se tangata e au mai le anganga o le atua ia me tonu ale lena usili atuai langa e faisi contradict mai si atatu tilo e vengo vai o le mea fanga ave le tu le tangata o salto ai ava pe fili le tu le tangata e le foi fua la no ai tangata wa tu lai mai fai mta o malo o a fai nei la la o le nei malo o se malo e mata ti le malo si le a se la tangata te ina tu manta o le mena o le tau fai a one tupu le anga ele o se mea e manatu to tele tau ona tau ele o se mea ai le painga tu ta penanga a le tunu ile ia na vaenga au mo le ta pena ino e pe foi la o le sauninga neima na ia lo le tunu o tonu o vaenga au malo la sa wal vala o langa o tautonga mo fai tautonga au tautonga foi fai tu spaia ma le fa vai o le malo e le tu foi esis ele avese la manatu ma le finanga lo le tarpeli filinga mai le nganga o le tu ia vai e tatou tu vai ma am fatal tali le ngaruenga le nganga i tangata lo ave mtaita awai avai a filile tu al tele o saltonga le tangata se se ai me Ranga ele se e filinga le tu ava blave o se fa mai no saltonga fe ngai mo filinga le tu tangata na e ruma tu ia la natura le ta wivi ia pe o se ele se fesili po se mta po va veisi ele ai ele ana ele tala no ina por kita mata a tala noa tu langa le ola fa le nganga o le tunu ele spirituality o le nation le core values o le nations o le alna tu langa ma o tangata uma le saltonga ma ia ma fa ia fa le amitung a lo fa o e te ma inga fa soa e o vai ia mele o tatu ia fa mai le nganais o tatu atu no run corporations o no tele o me o tu lai mai ia ole so sai tu na ia ha tai no sunga le fenga ia e tu sa o tam tapune ia la tarta tu pesi le foi melo ia na fai le tatu por kalame ina o le ua te ma le doi tu la tatu peni to suma lumini te tu lai valu e se mai fa fonga
Ia o vivinga o le tua e magai tatou tau. Ua le filifilia ua outou, ua filifilia outou ea. Ana ia o nei upuna e whauma i airi tātou pokalami ia ai Samoa o le ua tō ai tau nuu i le
fai unga o tātou pōkala mele nei a fiafi, a watu nei a wanoa, i le sunga i le whengainga. Ia e na te paiesana fai ue sama apai te tātou pōkala, tātou mta upo nei a fiafi. Ia o na mai whakea o te watu tātou tala whamatai e ngai whengatāru tātou wānofo, au sunga whengainga. Ai. Pea le ano man whamoe moe le mta upo o le whiriwhirina e Yesu o na so. E le whiriwhiri e so o Yesu. Pe voi la e maali e le tātou whaitau ma le kalongolongo ia le vangaria Ioane e mesi le whiriwhirina o so o Yesu. Ia pe o so o Ioane ia na amataina whiriwhiri e Yesu o so. O le pumonia mal manino o whiriwhiringa uma e whai e le tua e whai le pule e whai tō tasi e le tua. Ai ei le mea e le avese e le tua mal tangata. E whai ma whawhita auli i le soifua wala wina o le tangata o le saolo tonga i ana whiriwhiringa. Wala wa Yesu ia iuta ia Natalia iuta le wala awa Yesu i lana whiriwhiringa. Me voi la mana ia ile wala wina o Nathanielu. Na umia na whai le tano noanga. Wala voi e Yesu Simona. E awa i awa ai ula ale tala. O le salutonga o Peteru la tō le ana whawhiti ai. Salutonga iuta la tō le ana whaalata i leli. Salutonga la uso a puele li ma aveva e tape so sola o le si whamoe moe. Ai e le foi fuala le wala ua Yesu i ono so. O le toitu Yesu ma le tape na ina o lana whiriwhiringa. Le a la ana o ai. O le waitoa i o le tala lei. Na o ama o ai. Ei ma se si na wapea na saunga le mōru sei fua. I le venga o le tala lei. Na ia tātou maua le whaolutanga. I le i ofo i mani au penga o ni taua. Na hoa. Pea ana whai atu. E o mai o tātou vai tau. O a whiriwhiringa le tua le sei fua ma le ola o tātou tangata. Ia tātou no whauta ma o la tatalo. Ne i tātou whaatamala i le saurutonga ua a mai. E whai ia tātou whiriwhiringa. Ia pe o fisosone atu lea. Samoa ma malu o mawhai o na fisotai mai le nei tau a fiafi. Fia lava o walawina i o e le tua e whaonga e eilo soifua malo malosi. Ia e ngā lua e malo mautinoa. O lou lava whaale tonu. E whanau mai lau na saulotonga wa tuele tua ia te oe mau. Ele vese ele tua le. Ele mena o le tua e whaisa na puppet show ia tātou. O le whinangalo le tua ia tātou whiriwhiri. Tātou te o atu, tātou te tūtu mau, tātou te tau mawhai, ia tātou walo ese mai mea o umona whaatino ma i loa ailu tātou se ia tātou whiriwhiringa, au le mea whai pēr. Mele nā e whautua ina ele, tangata ina ele tua e pole al tofi, pole matai, pole al lava. Pe o ia tausia ia ni fale te tele teu ia le lei po le alava le vala wina o le vala aua o le vala au fatino le famaoni ia ma ia awane filfili de mese filfili de me le lei o tato wa winai ia ma feta lai mai pele tu ala ia na fion pa ia tau loto e tato lau kerisiano le nei upo a fion pa ia le tua e beo na popo e paulo no te Timoteo e o ai va poto ai e va tonu ai a fion le tua le sulu le io tato vai ma malama io tato tau loto na me a ora tau loto mo fai ma pese ai ngalo ile le ano ia ona tau loto ale o le pese mali el fa longa o le se winga
Le volna ta whaalongo e launga ma papainga. Ia e uma ngalo, maari e whaalongo ai le ngoto il fatu, ma le loto. Ia o se whapopo atu na e whai wali tātou ma tā upuru nei, tawa fiafi, o le sapati le tūlangi o lo mātou iai le ai tele o Long Beach. Ia o lalo le tū mālo lawi loa Los Angeles. E o lo whai atu ai ia te tifanga le lalo langi. Ia manuia Samoa ma lau whaafonga nei tawa fiafi. Ia, whaftai lau sungai whengainga manatu lea ua tātou i le si ui o le tātou por kalamere nei a fiafi Samoa ma nei le upu a fusia ma kalauna ai le sunga i le whengainga ia le tātou mata upu o le nei a fiafi sa o tonga. Ia, te nofo lava oe ma toe tangatanga ifo, ia, i le winga o le toe avinatu e le sunga i le whengainga le upu i e tātou te fili ai. Ia, au sunga le whengainga pi e pauale o le mea e le au ai le pule le atua i tātou o le saotonga. I au mai e le atua se ki ati o e te tau whiri ki o le uroto ma le mori tele atu whaftai lau sunga le whengainga ia e tu sa o tau pumatanga o fie i le nei tu la fiafi Samoa ele atu nu pele ia a whai ua ia isenga ngana ua sala ia pepa o papai lau whaafonga mai. Ia te tonu ai le ia le fesilia manino mala mai. A whai lava o loo nofo mai ma ia o le mesili o na tāua. Ia o le sautonga pe o na au mei sunga le whawhengainga. Ia e te tau ono tātou wawa ai iai male ata mai, tātou fili male poto, ono tātou roai lea e le o tu lafo ia e tātou e le nganga o le atua e mori nei lava pō, mori nei afiafi. Ia iai le tau whinga Samoa. E tai atu e le atua rutu soifua i le aso fōu a tai au, ai mōre nei lava i tū la fiafi, ia, e whaiolo u, e o se tulo u e whai ma, e o tau mori o sunga whawhenga nei, ia, e mōre tuaile ngang whaftai, sa mō o i la tufu e sa tau pati whaatasi mai ma ua le amatanga o le nei porkalami, ia, le o tātou tō aisi ui, i le manuia, ia, ma le whaatasi mai o lo tātou matai sili, mōre nei lava pō tai au ena, ia e whaanga solo toi fo ia tātou pō kalame pe o na masani eiva i aso taitasi. Ia sina suinga lai titi la sorulu. Na sorulu o le amafuta mai ai, ia se tasi fo i o wharetua o lo o ngā lue tonu o le nei vaenga o California i le vaenga o le tusi ngai ngoa, ia po le census. Ia na te iona whaamatala ina, ia le tūlanga o lo iai fo i lea le whaitauina o whainumera, e ngata o tangata Pasifika, ata polinsia, ai masiaro tātou atunu, ia malona whaitau a whai, ua lo iai tutono nei vaenga. Mana ia la le porkana me la sorulu, ia e mōre teimi, nei lava teimi, ia e sunga whengainga malo so vai, ia e whamanuia tuai Samoa, i le nei pō, ia ma le whamaru mai o le vai aso fōi te au mga ruenga, ia manuia tele, ia au mai manu o le atua, e tātou te whaasafua, ia e manuia ai nisi tangata, o nei lava i tū la whiawhi tātou te amata i le atua, tātou te whai i le atua, i lau sunga i whawhengai. Dai, na Samoa, amatu se langona ma se mawhauwhaunga o le tātou taua whiawhi, ma le nei polo kalame, e le sunga le wau ia, po le sunga foi i le Tuila'epa le usuali. E tu sai o le tātou wā whealolo ai, tātou anganu, ia. Sa tātou mua isa idi le tua, i lona mana tu musu ma lona nganga fisosa ni lo tātou vai. O le fōi la tātou tu e fōi le tua, i le tātou tutalo. Mai alfa moi le tua, pe ona e whafonga mai sila. A o mātou whasoa. Mātou te whātou ese ni mea o mātou whaale tonu ai ni upo o mātou whaongaina o le tau tamari. I le whafonga o mātou atunu ua maise o lau whafonga le tua. Whamalo i mātou. A te talo i lau alofa tu noa. Ia i lunga o i mātou uma. Whealawa o papa awai. Tangata o lau atunu o Samoa.
Ia o atu ia ila wano fatu noa. E ta iala leo ma pui pui. Le vetalai mai pea o le tala lei. E ala ilo walo malo mātou whaola o Yesu ke riso. Ma le mafutanga, whaavavau ma le anganga. Leo ina ma taitaina pea, le sofo ma le ola o lau whanau. O le ala mātou titalo. Se wafa manu maro o lo wale pere malo mātou wali whaola. Amen.